MH 17 qazasınıñ yıllığı tamam 5 yıl evelsi, 2014 senesi iyülniñ 17-sinde Donbass üstünde Malayziya ava yollarınıñ Boeing 773 uçağı urıp tüşürildi. Uçaq Amsterdamdan Kuala-Lumpurğa uça edi. Uçaqta olğan 298 insan elâk oldı, olarnıñ arasında 80 bala. Uçaqta yolcularnıñ çoqusı Felemenk vatandaşları edi. Beşinci yıl dönümi arfesinde UA TV mühbiri Anna Romanovskaya elâk olğanlardan birisiniñ aqrabasınen körüşip qonuştı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Deyzi Ulers, Robertniñ eki doğmuş tatası. 5 yıl evelsi erkek arqadaşı Braysnen beraber olar Balige raatlanmağa ketti. Malayziya ava yollarınıñ uçağınen Kuala-Lumpur üzerinden uçtılar. Самолет, летевший из Amsterdamdan ketken uçaq Kuala-Lumpur şeerindeki ava limanğa qonmaq kerek edi. Faqat Ukrainanıñ şarqiy qısmı üzerinden uçqan zaman MH17 reysi uçağı urıp tüşürildi. Uçaqta olğan 283 yolcu ve 15 ekipaj azası şu künü elâk oldı. She only had her aunt and her grandmother. Deyziniñ tek tizesi ve bitası bar edi. Tizesi Paula virane alına keldi ve Putinnen şahsen laf etmek istedi. Yahşı ki, biz ile Braysnıñ ana-babası edi. Onıñ anası Selin başına kelgen belânen beraberlikte ilk evelâ oldıqça tez olarnıñ ceetlerini evge qaytarmaq istey edi ve bundan soñ qabaatlarını mesüliyetke çekmek. Robert MH 17 reysi yolcularınıñ cesetlerini qıdırmaq içün şahsen Donbassqa barğanlardan yekâne oldı. O, facia yüz bergeninden 3 ay soñra elâk olğan Deyzi ve Braysnıñ cesetleri alâ daa tapılmağanına inanıp olamadı. Aynı laf aqqında ise laf bile olmadı, tek dörtünci künü Ukrainada bulunğanlarnıñ soñ kününde Robertke soy-soplarınıñ cesetleriniñ parçaları tapılğanı aqqında haber etildi. It was like you are in a 3D movie. Duyğular sanki sen 3D filmdesiñ, öyle edi. Ve yolcular arasında kimseni bilmeysiñ bile. Bütünley ağrını duyasıñ. Jurnalistlerniñ de duyğuları aynı edi. Öyle duyğu edi, sanki yer tübüñden ketti, yaşayış ise manasız. Malayziya ava yollarınıñ Boeing 777 uçağı Donetsk vilâyetiniñ işğal etilgen bölgesi üstünde urıp tüşürildi. Halqara taqiqat gruppası laynerniñ Buk kompleksinden uçurılğan raketa ile urıp tüşürilgeni aqqında bildire. Kompleks Donbassnıñ işğal etilgen topraqlarına Rusiyeden ketirilgen. We have four suspects which have been mentioned by name. Dört şübeli bar, üç rusiyeli ve bir ukrain. MH17 reysi uçağınıñ urıp tüşürilmesine alâqaları bar olğanını isbatlağan. Olar Felemenk qanunlarına köre mahkemelenecek. Ukraina esnasnıñ baqıluvı Felemenkne keçirilmesini istedi. Bizim qanunlarımızğa köre eñ sert ceza, ömürlik apis. There has to be some kind of trial. Mahkeme olmaq kerek. Eger olmasa, demek biz pek hucur bir dünyada yaşaymız. Misal olaraq, sen isteseñ prezident ol, amma bir şey kerek kibi yapmasañ, mahkelenmek kereksiñ. Şahsen anda bulunmasañ bile. Bunı körip, adamlar adalet bar olğanını köre ve adamlarnı böyle etip öldürmek mümkün degil. Şübeli şahıslarnı halqara qıdıruvğa berdiler. Olarnıñ mevzusında dava baqıluvı 2020 senesi mart ayında başlaycaq. Rusiye ise alâ daa taqiqat gruppalarnen işbirlik etmekten red ete.